So the dog and the person. Da ni'n gweithio yma heddiw yn yr ysgwn ac mae yna griw o ond ni wedi ddod yn gilydd efo hyn. Da ni'n gwneud hunan bortreadau allan o papur, a weiran a glud. Be da ni'n ffeindio allan di, mae pawb yn berchen ar gi yma. Da ni'n mynd i wneud lluniau 3D ond ni'n hunan yn mynd â cwn am dro. The twigs, wire and paper. But first of all, we want to create the background. And these pieces are going to be a little bit like miniature theatre. Sydd wedi bod yn neis hefyd gallu gwneud prosiect celf fel hyn ydy cael bod pobl yn dod at ei gilydd. Nes i gyfarfod Carys yn rhwydwaith Dementia Gogledd Cymru a mi ddoth Carys ar syniad y fysa'n neis wneud prosiect celf yn yr ysgwrn. Gan bod fi'n gweithio i'r Parc Cenedlaethol fel swyddog cymunedol, ond ni'n meddwl bod yna gyfle gwych i ni weithio hefo'n gilydd. Ni'n meddwl bydde fo'n dda o beth os y bysau ni'n gallu trefnu nifer o weithdai hefo luned yn gwneud gwaith hefo bobl sydd wedi datblygu dementia'n iau. I came thinking that I could sit in a corner with a good book, but I've been pulled into the work and really enjoyed doing it. My husband has Parkinson's and dementia, and it has been a very valuable experience for him. He's enjoyed the social contact and he's enjoyed the artwork very much. It's stretched his mind, it's challenged him, and he's really enjoyed it. And then we need the other piece of right there, holding that one. And a bit round there. Just broke my leg. No, we need some more of this. Did I give it one? That's a dog here. That's a dog, she does all the things. Wyt ti wedi cael arthritis? Ond dyma na fe'n iawn. Nathon ni benderfynu y bysau'r ysgwrn yn le delfrydol i gynnal y gweithdai, achos mae'n awyrgylch braf iawn yma, mae o'n lle wedi leoli mewn lle mor hardd, a mi gathon ni gyfle yn ystod y gweithdai i fynd am dro i'r tŷ hun ac am un rownd y tŷ, a mi oedd yn rhyfeddol sut oedd rhai o'r mynychwyr oedd yn cymryd rhan, sut nathon nhw gymryd at y gadair dŷ, ac o'n i wedi rhyfeddu i ddeud y gwir. Cerddais fi'n per a beroedd, yn hwrf swyl nerfus wynt y ffriddoedd, a braich wen yr heilwen oedd am henw'r ddwr mynyddoedd. September. Gallu geni at September the 1st. Oh. So Medi Denwy. Medi. Mae hynna'n enw da i di, achos mae pawb eisiau rhoi un enwau. Oes. Mae bob ci a gwmpas lle... Dwi wedi gwneud un fi i wneud efo plant ysgolion. Dwi wedi bod yn siarad efo. Y them un fi ydi Dementia Friends. Mae wedi bod mor diddorol. Dwi wedi mwynhau bob un munud ohono fo, neis i rioed wneud beth fel hyn o blaen. Mae wedi dod â pobl at ei gilydd, maen nhw'n rhoi cefnogaeth i'w gilydd, da wedi cael llawer iawn o hwyl hefyd sy'n bwysig iawn. Ella bod pobl yn cael y diagnosis o dementia, ond mae yna dal bywyd wedyn. Pobl yn dal yn gallu gwneud pethau newydd, pethau gwahanol,
A dysgu sgiliau newydd, dydy bywyd ddim just yn stopio ar ôl y diagnosis. Mae'n bwysig cario ymlaen. Swn i wrth y modd mynd i wneud un eto. Gatho ni hwyl da. Dwi wedi dysgu lot am yr ysgwn a dwi wedi dysgu lot am heddwyn. I'd like to say thank you to all the sponsors and to Mary and Ysgwn just for the opportunity. It's sort of for us once in a lifetime.